Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, jumpa lagi dengan kami Santri Matoh. Terima kasih untuk dukungannya dan untuk doanya sehingga kami bisa terus berkembang dan bisa membuat video-video yang terbaru yang bermanfaat. Kali ini Santri Matoh seperti biasa request dari penonton ya, dari Santri Matoh. Ini posisinya ada di Batam, minta tolong, tapi ini minta tolong untuk keluarganya ada di kota Pati, Jawa Tengah. Ini ada 3 anggota keluarganya. Ini yang pertama, yang minta tolong untuk saudaranya memiliki keluhan sakit batuk sudah lama dan sudah dibawa ke medis tapi tidak kunjung sembuh. Padahal juga obatnya sudah habis dan juga sering mengalami marah-marah dan emosi, dan sehingga juga badannya sekarang kurus. Ini yang pertama. Yang kedua, ini minta tolong untuk istrinya yang tadi juga minta dibersihkan untuk badannya dari aura negatif ataupun gangguan dari dunia luar, karena juga istrinya ini lagi usaha dagang. Yang kedua. Yang ketiga, untuk keponakannya ini sudah lama sakit sampai badannya juga habis, berobat ke medis ya. Itu awalnya tidak ada gejala apa-apa, terus baru dibawa lagi yang kedua, belinya itu stroke dan komplikasi. Ini minta tolong untuk menguak sisi kulitnya. Nggak lihat fotonya, badannya sangat kurus, habis, ini tinggal tulangnya, ini dagingnya habis. Baik, ini akan saya mediumisasi. Untuk yang pertama, yang sakit batuk, untuk ini ada namanya tapi mohon maaf tidak bisa kami publikasikan. Ini sudah ada rumahnya, tidak bisa kami publikasikan. Ini langsung aja akan saya tarik ke mediator. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan lebih dari jenis Sallallahu alaihi wasallam. Langsung aja saya tarik. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tarik. Yang membuat sakit batuk tak kunjung sembuh dan juga membuat badannya kurus dan yang sering membuat marah-marah emosi. Saya tarik. Kemudian dada keluar. Masuk bisa kemana-mana, nggak bisa buka kemana-mana. Cuma aku Ya nanti aku pulang ikan mau apa? Cuma aku aja. Nah ini loh, Mbak, benar nih kamu dalam jasad ini. Lihat ini fotonya ini. Benar kamu di sini. Omaku, pangananku. Jika ini kamu bohong atau penyusup, saya potong-potong jika ini penyusup. Kalau ini rumahmu. Pangananku ton kalau. Ini makananmu dalam jasadnya ini. Ya. Nah, emang kamu masuk sendiri atau ada yang nyuruh ataupun ada perjanjian dari goib? Aku anak perjanjian. Ada perjanjian? Iya. Ya memang perjanjiannya ini yang bersangkutan atau orang tuanya? Ya aku sudah di rumahku. Wah, ini perjanjian sampai aku. Perjanjian dengan kamu orang ini, laki-laki ini? Iya. Oh, belum tahu perjanjian apa? Pagar nang awake. Oh, pagar tubuh. Lagi kok sampai batuk-batuk gak sembuh-sembuh ki, ada boleh kamu ndak itu? Enak. Ada. Munculnya jasate. Udah dene watu-watu kowe. Oh, muncul di jasadnya. Ya, itu apa? Diobati digawane ndi-ndi. Kamare-mare. Itu kotoranmu. Iya, telek-telekku sabilang-bilang ning kono. Hmm. Obat-obat karo ya. Macem apa ya akeh mlebu. Tapi tak netral kabeh.
Kamu tahu nih, kamu jinnya apa ini? Macan. Apa? Macan. Macan. Oh, pantesan. Ini kalau sering marah-marah itu berarti kamu yang buat juga Iya. emosi. Omongannya wong-wong pinggir-pinggirnya. Gak enak, aku gak seneng. Oh, tersinggung. Tapi sih ya pengaruh. Iya, kamu tersinggung ya. Iya. Gampang tersinggung. Di rumahnya, Sedake. di rumahnya ini ada goibnya ada itu. Ada juga. Apa? Tapi bentuknya gak kayak aku. Apa? Bentuknya beda gak kayak aku. Oh, bentuknya beda apa? Kalau boleh tahu. Bodoh aja silumane baju. Oh, siluman buaya yang di rumah. Ya. Itu pagar rumah berarti. Pagar Oh, kamu pagar tubuh. Berarti ini efek ya. Kalau dikasih pagar goib, wujudnya jin fasik, siluman, itu pengaruh ya sama yang nempati. Iya, pengaruh. Aku ditandur nih kono. Dikon jogo awake. Perjanjian wis enek ketulis ning goib. Mau gak ngerti. Kutung kayak mangan aku. Mangan iku saripatene menungso niku kuwi. Iya, iya. Salawat. Ya, wujudmu siapa itu sempurna, bukan siluman macan lagi. Nah, sekarang saya minta tolong ya, dibersihkan ya, dalam tubuh orang ini, dibersihkan semua kutang-kutangnya. Cek butuh aku. Oh, orangnya masih butuh kamu. Ya, gimana? Yang penting dibersihkan dulu. Nanti tak kasih tahu, kalau masih membutuhkan ya percuma, nanti akan datang lagi ya. Ini sama aja saya menyapu, dia mendatangkan debu lagi kan seperti itu. Ya apa nih orangnya juga nih, orang juga sudah beli nih sam-sam ini loh. Oh. Ya, udah beli. Jadi ini tinggal besok saya kirim. Silau ya. Nanti insya Allah ini diminum ya, nanti akan sembuh ya batuk-batuknya. Ataupun kodamnya akan luntur itu pelan-pelan. Iya. Gak harus menghilangkan kepercayaannya terhadap kami dan mau mengikhlaskan kami. Kalau selama masih menginginkan, akan ganti yang baru. Ya mas ini dibersihkan nih. Ya. Ya, tahu boleh. Nanti dibuang penyakit batuknya itu. Tarik oke dalam tubuh bapak ini. Ini juga sudah beli jam-jam. Nah, ini untuk pengobatan untuk terapi. Terus, efek langsung omai peringku. Beda tuh aku. Nah, ya tapi saya minta tolong dibersihkan juga. Nah, yang kecil tuh, bersihkan. Ada pakai ditanam, buang. Sallallahu. Energi yang buat marah itu sudah dikeluarkan, dibuang. Nah, kembali ke rusuknya, terus dibantu diobati. Ini biar obat-obat dokter bisa menyatu, diobat. Terus semuanya nggak timbulkan. Terus nanti diputus persenjaannya. Buang kembalikan. Langsung masuk dalam salawat.
Sudah diputus semua? Perjanjiannya masih. Ya itu diputus. Bang, cok putus, mau sampai yang putus. Sudah diobati juga, sudah. Nah, diobati, dan batuknya segera reda, sembuh, badannya ikut bergemuk lagi, tidak marah-marah. Yes. Udah ya, nih nanti saya kembali lagi dalam jasad orang ini ya. Nah, tapi misalnya orang ini nanti kok mendatangkan lagi ya sudah, itu bukan urusan saya. Ya, kalau dia masih membutuhkan. Ya dia pakai obat macam apapun tidak akan pengaruh. Nah ini saya ada pertanyaan. Nah, ini kan punya istri. Biasanya orang yang memiliki kodam itu sekarang istrinya tidak punya kodam ya, itu pengaruh enggak untuk istrinya, kira-kira misalnya kodam itu pindah enggak itu? Pasti ikut. Kan lewat mungkin hubungan suami istri dapat ya. Iya. Pindah ya. Dan ini istrinya juga minta tolong ini dibersihkan nih. Nah, bisa kamu lihat. Nah, untuk wajahnya ini ada yang juga ini dari kodam dari kamu ataupun yang lainnya. Ada, walaupun tidak sebesar Tuhan saya. Tapi biasanya orang yang tidak memakai perjanjian terasa efeknya lebih besar dalam tubuhnya. Oh gitu ya. Ya ini bisa juga dibersihkan ini. Jadi auranya negatif ada dibuang semuanya, dibersihkan ataupun ditarik dan disamsungkan. Ini kan lagi dagang juga, ya kan ganggu kak itu usaha dagangnya. Banyak. Apa? Di setiap jalan itu banyak. Semuanya memakai. Mengaris. Untuk saling, iya, melariskan jualnya sendiri. Mengaris pakai regupnya. Iya. Dan itu juga pengaruh. Karena pengaris itu untuk mengadakannya sendiri. Dan yang lainnya ditutupi. Juga pengaruh. Dan efek-efek apalagi punya perjanjian dengan kami. Itu juga berpengaruh di rezekinya dalam rumah tangganya. Ya, ini kalau ada dibersihkan ya. Wanita nih, efek dari laki-lakinya. Dengan semuanya kesian. Kalau yang ganggu kerjanya, dagangnya itu dibersihkan. Terus dibersihkan energi negatifnya, kotorannya ya dibuang ya. Terus kembali ke arus semuanya, bila mana ada yang hilang. Terus ini ada dokter, dia mengalami gejala stroke. Nah itu efek siapa itu? Sama. Macan. Iya. Semuanya yang ada di tanah itu, yang ada di rumah, yang semuanya yang dipakai itu sekarang sudah menggerogoti dalam tubuhnya. Nanti dibersihkan ya. Iya. Ya semua sel-sel dalam tubuhnya ini banyak yang sudah mati. Ya dibersihkan deh. Enggak, bersihkan.
Sallallahu alaihi wasallam. Kotoran-kotorannya banyak. Oh, kotorannya banyak. Ini udah langsung selesai semuanya? Sudah. Nggak ada yang nutupi rezekinya juga, nggak ada? Sudah saya tahu. Yang ada rusma yang kamu bawa ya tolong kembalikan. Ya. Berarti Bukan saya ini. ya. Sudah saya keluarkan. Sallallahu. Nah, ini sudah muslim ya. Yang tentu kembalikan rusmanya. Ya. Udah habis semuanya? Sudah. Udah kamu keluar ya. Iya. Ibu mediator saya. Terima kasih sudah menyempurnakan untuk saya. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allah. Keluar. Keluar. Salam. Alhamdulillah sudah selesai mediasi. Semoga ini bermanfaat. Semoga apa yang sudah transaksinya sembuh total dan tidak kambuh lagi. Cukup sekian dari saya, mohon maaf ada kurangan. Bagi siapa aja, baik penonton ataupun orang umum yang mau minta tolong, silakan WhatsApp saya. Insya Allah akan kita bantu secara online atau jarak jauh. Ya, ada Quran, kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alamak.